tervist , ulmikud , ulmikute sõbrad , pudulojused , tulnukad , pisuvennad ja kõik muud . jätkan Marsi äratamise mängu . ja täna nüüd varem ma lõpuks leidsin üles selle koopa , mida ma olin kogu aeg otsinud , ehk siis selle koopa , kus lendavad ringi niisugused joosed , millega saab mõjutada pinnase happelisust . Ehk siis põhimõtteliselt see tähendab seda , et me saame enda kätte sellise nagu järgmise taseme mõjutamisvahendi . No, tule nüüd kätte . Ja ühtlasi mul on kohe tahtmine siin hakata seda kohalikku värki ka mõjutama, sellepärast, et see sama koobas siin on näide sellest, kuidas kuidas see kohalik loodustasakaal võib pekki minna, kui sul valed asjad teisi asju kasvatavad. Ja ma ikka ei ole veel reaktorile seda ülevaadet valmis saanud. Opa, siin on nüüd üks see jünn on meil juba põhjani ära tulnud. Ühesõnaga, selles konkreetses kambris siin on meil vaja, et need kaks pirakat toru, põhimõtteliselt kaablit, jõuaksid põhjani välja. Sellepärast, et siis hakkab toimima ühendus ja värk. Ja praegu ma tegelikult ei tea, et mismoodi need hõljuvad joosed neid kaableid mõjutavad. Ma vist tegelikult pean lihtsalt siin nagu ise kaasas passima ja jälgima, et need oot, mis nüüd juhtus? Vanasti oli niimoodi, et see okei. Siia peab elutegevus jõudma. Võib andma neid just vastupidi ära korjama. No, ma proovin igaks juhuks. Püüan need eosed kust kinni ja vaatame, kas siis edeneb paremini. No. Jah, tundub, et talle ei meeldi need eosed. Et selles mõttes muidugi ei olnud väga vist mõistlik, et ma siin terve selle otsa neid täis ehitasin. Aga teeme tasakaalu tagasi. Paneme siia poole jällegi rohkem neid teisi. Praegu on asi väga nende lillade poole kaldu. Noh, sellepärast, et mul isiklikult tuli rohkem huvi neid korjata. Mul ei mahu taskusse ka rohkem. Siis tegelikult ma saan neid lihtsalt eemale põrgatada. Nii, korjame neid teisi ka ära. Need teised ei jäägi siia kinni. Okei. Nii, kõtt. Ma tean küll, mis ma teen.
ma lähen vahepeal teisele kaardile. Nii, kus kohas see oli, kus ma tahtsin mõjutada? Siin vist, jah. Ära posu neid hõljujaid. Ei! Ma tahaksin selle lendranitsa tootjatega paar sõna juttu vesta pimedal alleel. Siin ei olnud ka seda häda. Kas siis äkki siin? Ei, siin ka ei olnud see teema. Tervistume. Ai, raisk. Nii, ja nüüd ma ka tean, missugust kambrit mul vaja on. Vaat siin. Kontrollime andmeid ka. Nii, 40. Aga... Jah. Aga huvitav. Ei. Kas ma ajan praegu segamini need kaks või? Aga see ka ei tee midagi. Huvitav. Thank you.
jõulisemalt viskama. Ei, aga see ka ei teinud midagi. Väga huvitav. Aha! Nii. Ja nüüd läheme tagasi siia. Meil on vaja ka süüa ehk sitta. Oo, jaa, palun, sitt mulle. Ja nüüd ma saan nende
nendest terraformitud kohtadest teha sellised superkasvulavad. Ma ei saa siit enne mööda, kui ma olen siin teatud protsessid ära teinud. Nii et siis üritame neid asju ahistada veel. Sellist mehaanikat ma esimesest mängust küll ei mäleta. Või tähendab esimesest läbimängimisest. Mäletan, et ma lihtsalt töllerdasin nende kaablite kõrval. Aga ma ei teinud midagi erilist. Päästma.
kogenud . proovime . Nüüd ma tean, kus ma olen. Siin enne ei olnud elu ja nüüd on. Aga nüüd ma väga tahaksin, et mul oleks natukene tervistust. Selleks teeme jälle ühe väikese hüppe. Teeme. Kus oli see? Mis selle nimi oli? Ei, mitte siia. Tahtsin minna hoopiski siia rikkaliku kohta. Lava sisse. Või tähendab magma. Ma võin väga vabanda. Ossa! Nojah, loodusringkäik ja nõnda edasi. Läbi ei saa. Väga huvitav. Küll aga saab läbi sealt teiselt poolt. Okei. Kramsub niimoodi. See on kivi või on see jää või mis asi? Nii, üritame mõnda seemekselt saata. Kui ma õeti mäletan, siis nad tahtsid natukene nügimist, et sinna õigesse kohta minna. Ei, aga ei, sa ei pea mitte siia minema. Sa pead minema just sinna teisele poole. Oho!
tahan. Ja ma tahan, et need seened endaksid teisele poole. Põhimõtteliselt ma tahan neid sellest õõnsusest läbi ajada. Aa, ei, sealt läheb teise kohta, miski okei. Minu viga. Nii, vaatame, vaatame. Aga vaat siit tuleb nad küll teisele poole ajada. Jaa, nii, jätkab. Ei, kõtt! Ah, nii, ühesõnaga, need jõuavad nüüd õigesse kohta, väga hea. Aga seda ma ei saa vaadata mujalt kui ainult kaugelt. Või tähendab kõrvalt. Oppa! Ja ongi olemas. Üks on veel jäänud. Üks vahe. Ja sinna jõuab kohe kohale. Ühesõnaga, sellel protsessil saab nüüd lasta rahulikult juba ise toimida. Ei. Nii, teeme siia väikese terraformi. Ah ei, aga siin ei ole terraformil mõtet sellepärast, et... Ai, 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 pekki küll, nüüd ma saan surma. Õnneks ma ei pidanud kõike algusest peale uuesti tegema. Vist. Thank you.
midagi pean ma ikkagi sind nagu kasvama panema. Ma ei tea, vist on napsaja optimaalsem. Või noh, kas just optimaalsem, aga vähem ohtlik. Maksimum käes sellega. See tähendab, et ma ju võiksin minna edasi. Ja aga vist mitte siia, aga vaatame korraks. Ja see pole see. See läbipääs, mida minul vaja on, on üleval. Ai! Ja ma mõtlesin, et võib vist panna ühe selle poisiga. Nii, aga siin pool ei ole väljapääsu. Vaatame, kust kohast me nüüd sinna järve juurde tagasi saame. Ma tean, et ma võiksin lihtsalt kaardi peal hüpata, aga noh, nagu põhimõtte küsimus. Okei, see üks ei ole ikka veel täidetud. Minu lemmik spordiala hõljuvate nende eoste suunamine. Ei, kas sa saad? Väga mõtestatud tegevus. No. Mine sinagi sinna. Ei, ära kuku maha. Kõtt. Ma tean, et ma olen asja palju hullemaks, kui lihtsalt lasta nagu juhuslikult neil lennata, siis varem või hiljem mõni lendab sinna õigesse aukuga. Seda enam, et ma ei juhi seda pagana ranitsat üldse hästi. Aga miks ei lisandu biomassi? Aha, lisandu. Okei. Ühesõnaga, selle koopa missioon on täidetud. Lähme
üles, vaatame kuhu me jõuame. Ja reservoar ka töötab. You really pulled it off, Leon. This reservoir is in good shape again. Every chamber below here is doing way better. Yes, our efforts have repaired the damage. I sense this is much closer to what was intended. Alert! I am providing you with approval at the suggestion of Dr. Rhonda. Your gestures are appreciated. I feel relief that we were able to make a positive impact. Vaatame, mis meil nüüd siin ära teha annab. Siin ei ole väga palju vaja. 180, see tähendab siis, et mõned väetatud need samusedki. Kuumine sinna. Nii, läks tööle. Juba pea kungi käes. Ma saaks sinna ka selle. Vaat see on lend jalgpall. Ei, ära välja lenda. No kuule, ei. See nüüd küll ei lähe. Seda teist tüüpi ranitsega ma lendaks ilmselt natukene juhitumalt. Aga sellel konkreetsel variantil on see inerts. Nii et isegi kui sa nooltega juhid, siis sa nagu ta ei allu päris üks ühele. Ma ei tea ära ka lõhkuda seda seemet, ma tõnda lihtsalt sinna alla suunata. Põrkama kuskilt. Nii, ja väga hea, suuname alla poole. Tauhinda selle eest ei anta, kui ma võimaliku maksimaalse biomassi saavutan, aga nagu äge on ikka. Põrgake nüüd. Kus juures need vist lähevadki... Nad lähevad katki. Ma mõtlesin, et lähevadki välja päris. Mis oleks mõnes mõttes väga lahe. Lahe nükke. Kui ma varsti ei suuda ühte sinna alla suunata, siis ma istutan sinna midagi muud. Ma veel mõned korrad proovin.
Okay. No vat, ja täpselt nüüd tuli üks seeme sinna. Hallo. Ta tegi seda meelega. Ikkagi see kaamera. Siin on kõik punks, aga midagi on puudu. Isegi, siiski ma olen siit ühe membraani lahti saanud. Okei, väike edu. Läbi, nii et see ei muuda midagi. Ahaa, need on väetamata. Vatkus. Iskame sitta. Ei, mitte seda sitta. Teist sitta. Võta kinni. Ma ilmselt kerisin midagi kogemata. Nii. Mingisuguse kambri kuidagi vahele jätnud või osa sellest kambrist on mulle kätte saamata või milles on kamm? Ja siit läheb juba järgmisesse. Ma ei saa aru, või peaksid siin mõnda voskad olema? Magmast ma ei saa ametigi läbi minna. Või pean ma kuskil midagi õhku laskma? Ja need on ära surnud. Aga siin olid need elukad ka ja need ei tule ise tagasi. Ai kurat küll. See tähendab seda, et mul on see osa mängust pekkis praegu. Ja sellepärast, et nendest jorssidest jäi vist selle õhkulaske või tähendab selle plahvatava plaksu eluka külge. See on nüüd küll nöök. Proovime äkki ikka on kuskilt mõni teine tee veel. Siit, kuhu ma siis sattun.
ma ei tea, mis teha. Nende mandamoskadega ma oskasin küll seda olukorda ette näha, et nad võivad surma saada ja siis on pekkis. Sellepärast, et sa ei saa neid enam tagasi, aga nende teiste jorssidega ei ole mul varem seda kogemust olnud. Jama lugu. Ühesõnaga, ma panen praegu episoodi siin kohal punkti. Loen internetsist ja kui midagi muud teha ei ole, eks ma siis lihtsalt mängin uuesti. Aga seniks, aitäh vaatamast, võib-olla näeme jälle.